Yna yn etholiad y gymanfa ganu y bore yma. Ganu'r hif y trydydd I ddechrau. Hymn number 3 in the programme. Caned nef a dy ar lawr, y gad ffynon I olchi bech a diriaid mawr, yn glaer wynion, yn y ffynon gyda hwy minnau molcha, ac mae gan a fydd tra bwy. Halleluia! Dyma'r dŵr, a dyma'r gwaed redodd allan, ac o'i ystlys sanctaidd gaed I olchi'r aflan. Hon yw'r ffynon sy'n glanhau'r aflanna, yn dragawydd mae'n parhau. Halleluia. Rhif y trydydd. Darllenaf o'r benwr gyntaf o ail lythyr Paul at Timotheus yn ein testamentau dwyieithog tudalennau 601 a 602. In our bilingual New Testaments, perhaps you'd like to turn to page 601, 2 Timothy, most of chapter 1. Paul, Apostol Christ Iesu trwy ewyllus Duw, yn unol ar addewid am y bywyd sydd yng Nghrist Iesu, at Timotheus ei blentyn annwyl. Gras a thrigaredd a thangnefedd I ti oddi wrth yw y tad, a Christ Iesu ein harglwydd. Rwyf yn diolch I Dduw, yr hwnnw rwyf yn ei wasanaethu a chydwybod byr, fel y gwnaeth fy chynafiaid pan fyddaf yn cofio amdanant yn fy ngweddiau, fel y gwnaf yn ddibaid nos a dydd, wrth gofio am dy ddagrau, rwy'n hiraethu am dy weld a chael fy llenwi a llawenydd. Daw im cof y ffydd I ffiant sydd gennyt, ffydd a drigodd gynt yn loes dy dain, ac yn iwnus dy fam, ac o'n yn sicr ei bod yn otithau hefyd. O ganlyniad, rwy'n mynd atgoffa I gadw ynghyn y ddawn a roddodd Duw I ti, y ddawn sydd yn not trwy arddodiad fy nwylo I. Oherwydd nid ysbryd sy'n peri llwfwrdra a roddodd Duw I ni, ond ysbryd sy'n peri nerth a chariad a chyna ddisgyblaeth. Felly, na foed cywilydd arnaf roi tystiolaeth am ein harglwydd.
nach y wylydd ohono fi ei garcharo'r ef, ond cymer dy gyfran o ddioddefaint dros yr efengil, trwy'r nerth yr dimnau gael gan ddiw. Ef anhachubodd ni yn galw a galwedigaeth sanctaidd, nid ar sail ein gweithredoedd, ond yn unol a'i arfaeth ei hun a'i ras. Y gras a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r oesoedd. Ond amlygwyd yn awr drwy ymddangosiad ein gwaredwr Crist Iesu. Oherwydd y mae ef wedi dirymu marwolaeth a dod â bywyd ac anfarwoldeb i'r golau trwy'r efengil. I'r efengil hon yr wyf fi wedi ymhenodi'n bregethwr, yn apostol ac yn athro. Dyma'r heswm yn wir fy mod yn dioddef yn awr. Ond nid oes arnaf gywilydd o'r peth. Oherwydd mi yw'n pwy yr wyf wedi ymddiried yn ddo. Ac rwy'n gwbl sicr bod ganddo efallu i gadw'n ddiogel hyd y dydd hwnnw yr hyn am ddiriedodd i'm gofal. Cymer fel patrwm i'w ddilyn y geiriau achisol a glywais gen i fi. Wrth fyw yn y ffordd a'r cariad sydd yng Nghrist Iesu. Cadw'n ddiogel trwy nerth yr ysbryd glân sy'n trigo yno, y peth gwerthfawr a ymddiriedwyd i thofal. Geiriau anfarwol. Byddethiad yw ei darlleniad a'i gwrandawiad o'i air. Tudalen y pumed yn awr, neu rhif y pumed. Hymn number 5, yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niwl, tored y leferydd sanctaidd ar fy nghliw. O, fendigaid athro, tawel yw'r awr, gad i'm weld y wyneb, doed y nerth i lawr. Ysbryd, gras a bywyd yw dy eiriau pyr, portha fi ar bara sydd yn fwyd yn wir. Disg fi yngwybodaeth o ewyllus lan, nerth dy gariad yn off drwy dy ddeddfa'n gan. Megis gardd y fradwy o aroglaen llawn, boed fy mywyd arglwydd, fore a ffrynhawn. Page number 5, or number 5.
Cydweddiwn, let us pray. Os aseog a thragwydd o ddiw, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Trawn atad yn awr mewn gweddi. Anodd y dyw i ganol bwyntio ar weddi arglwydd, hyd yn oed ansygau'r ar gau, gan fod pethau eraill yn ein pennau hefyd. Ond gwyddon dy fod yn wrandawr gweddi, ac hefyd yn atebwr gweddi, yn dy ffordd a thamser di dy hun. We come before you, Lord, with mixed feelings this morning, but we are so grateful for the eternal gospel. We think that 30 years, 40 years, 50 years, 60 years mean a lot. They certainly are. They do mean a lot to us. They are milestones on life's journey. But we remember that 1,000 years are just like the watch of the night to you. Because your love has no end, it has no beginning either. O gariad heb ddiwedd na dechrau, ar gariad mor hyfedd rwy'n byw. And in this love of Calvary, O Lord, the selfless love, we come before you now. Our knowledge of it, our experience of it is limited, but you have died for us. You went to the cross. The disciples just before that were asleep in the Garden of Gethsemane instead of being on duty, on watch with you during the night. A thithau o arglwydd yn dyfan I selaf yr adeg honno, yn gofyn iddynt, ond ei allasoch wylio gyda mi hun awr. Ie, ymlaen y cerddais dan y groes a'r gwawd, heb neb wrth di. Gan llosgi wnaeth y gariad pyr, bob cam, ni allodd angau hun, y gelyn olaf a phennaf, ddiffoddi'r fflam. Good, we ask you, Lord, to bless this service. We've had so many services like this one before, and with your mercy we'll have more to come. However, we have to admit that many of them, we just can't account for them in our minds, our experiences, they've gone. But we do know that at the appropriate times we received something, and we could say with Simon Peter, it was good that we were here. Da arglwydd oedd I ni fod yma. A da ydyw I ni fod yma y bore yma hefyd. Wedi dod i'r cysegr sancteiddiolaf. Gan wybod dy fod Di yma o'n blaen I, y gwahoddedig anweledig, yn cyfryngu bendith ar fendith ac ledd ar wledd I bob yr un ohonom ni. Oes mae na oedfaon mawr yn ein hanes. There are great services when we look back throughout the years, Lord, in our experience. Sometimes they're great for the whole congregation. Other times they're great for individuals. But we do know that every time we come to your church, there are grand possibilities. Of course, if we don't expect anything to happen, then we shouldn't be surprised if it doesn't. But if we come with that expectant spirit, well, you're bound to respond to us. Fydd yn agos at bawb sydd yn cyhoeddi'r anchwiliadwy olyn yng Nghrist y bore newydd hwn. Ein gweinidog annwyl sydd yng Nghymru heddiw yn cyhoeddi ac yn pregethu. Ac mae yna bobl o hyd sy'n credu mewn pregethiad y gair. Oherwydd maen nhw'n llai efallai, ond maen nhw'n bod o hyd. Rhyw gynnewys bychain ydyn erbyn hyn. They are, each one of the congregations in our non-conformist tradition as Welsh people are relatively few now, but there is a nucleus
everywhere. And while that exists, we will never, ever close the doors on our worship and on our fellowship. Bydd yn agos ato, Marglwydd, gwrando'n geiriau gwael ni. I cofio am bawb sy'n fyr o'n breintiau, y trashodus, y profedigaethus y bore yma. Gweld ei lwydydd gwag a chadair wag. A theimlo, wel, mae'n anodd gweld pwrpas i barhau. Bydd yn agos at bobl felly, yn enwedig lle mae pob ymgais ddynol ond heiddo ni yn fethiant i'w cyrraedd. Defnyddia ni anfon ni. Dyro ras i ni yn ein holl ymwneud ag eraill. Give us grace, Lord, in all our doings with other people. Lead us in your name so that we may portray your wonderful person to the world. Madda in ein pechod i dderbyn, mwyn Iesu Grist, ein ceidwad bendigedig. Amen. Wel, croeso cynnes iawn I bawb i'r oedfa bore yma. Very warm welcome to everyone to this morning's service. A mae'n hyfryd I gael eich cwmni yma. Ac ystyn nhw'n groeso arbennig i'n pregethwr gwadd, sef y parchedig Anthony Williams. Mae wedi bod yn gyfallfyddlion i'r eglwys hon ar hyd y blynyddoedd, ac wrth gwrs ni'n gyfarwydd erbyn hyn a'i weld yn eistedd yn y gynulleidfa gyda Mrs Williams. We're very grateful to the Reverend Anthony Williams for stepping in to lead this morning's service, and we're looking forward to listening to his message. A diolch yn fawr hefyd I Will am ei gyfeiliant wrth yr organ. Bydd yr oedfa hwyrol am 6 hefyd yng ngofal ein cenad gwadd.
Sul nesaf bydd yr oedfawn yn dilyn y drefn arferol o 11 gyda'n gweinidog wrth y lliw. Pythefnos i heddi, sef Hydref y 9, byddan nhw'n cynnal oedfa arbennig o ddiolchgarwch a chroeso i ieuenctid newydd i Lundain am 11. Mae'n dechrau blwyddyn newydd i fyfyrwyr a gobeithio y gwelwn ni ambell wyneb newydd yma yn ogystal â'r rhai cyfarwydd. Rwy'n falch i weid y bydd Côr Llundain yn canu yn yr oedfa a bydd lluniaeth ysgafn i ddilyn yn y neuadd. Mae croeso cynnes i bawb, felly dewch eich ffrindiau gyda chi. So that's a fortnight today, October the 9th, we'll hold our Thanksgiving and Welcome to London service at 11. The good news is that Côr Llundain will be contributing to, and there'll be light refreshments in the hall to follow. So everyone is welcome. Dydd Mercher, fel arfer, bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd islaw am hanner dydd. Cofiwch ddod lawr i cael te neu goffi a sgwrs ar ôl yr oedfa. Thank you for your generous contributions towards the disasters emergency funds, providing relief for the terrible flooding in Pakistan. We collected £468.95, and the church will be adding to it so that £1,000 will be sent to the fund. Ac yn awr fydd ewn o amgylchu dderbyn eich roddion. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am y croeso arferol i'ch plith. Da ni wedi trefnu'r hwyr yn dyna ni ers amser. Ond bore yma, dwi'n falch iawn o fod yma, ond dwi ddim yn falch o'r heswm o dim pregethu. Wel, gan i droi i rif 2 yn awr, hymn number 2 in our programme, disgleiriad golau'r groes ar uchelfannau'r byd. Aed mab y dyn o oes i oes, yn fwy ei fri o hyd. O goniant bydd i'r oen, yr air del yna'r nef. Ei groes yn gwella'r byd o'i boen. Go goniant iddo ef, ar emyn ymlaen, rhif 2.
Mae'r canu'n dda iawn y bore yma, a chanu heb yr arweiniad arferol o'r pulpit, ynde? Da iawn yn wir. Gawn ni droi eilwaith at ailythyr Paul at Timotheus. Y benod gyntaf, a dwi am arall eirio'r 12fed adnod y testun. Nid oes arnaf gywilydd o'i groes. Nerth dyw ydyw. Canis mea o'n i bwy credais. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. I know in whom I believe. 2 Timothy chapter 1 and a free translation of verse 12. Adnod o gonelus ydyw adnod y testun, ond o ddarllen y benod I gyd, gwelwn fod yr adnod yn rhan o osodiad mwy. Anoeth felly ydyw tynnu'r adnod allan o'i chysylltiadau. We preachers are often criticized for taking verses out of their context. Well, we shouldn't do that, yet this verse can be taken out of context, and it says so much in its own right. Mae'r adnod yn gyflwyniad, neu'n rhagarweiniad campus i'r thema yr ymdrin yr apostol a hi. Mae gosodiad Paul yma mor nodweddiadol ohono ac o'i ysgrifeniadau gyd. Geiriau'r apostol yn holl bwysig. Paul's words are all important to us today. They are ageless, as are so very many of our hymns. Mae geiriau y broblem a drafodir yma ydyw sut I fyw'n fuddugoliaethus, sut I wynebu bywyd a'i ansicrwydd a'i profedigaethau ac ennill y gonquest ar y cwbl ohonynt. How can we be more than conquerors through him who loved us when we try to withstand all the trials and tribulations and temptations of life, everything that life throws at us? Mewn geiriau eraill, cwyd y cwestiwn sut I feistroli bywyd yn lle cael ein gorchfygu ganddo. How do we conquer life instead of being conquered by life? Ac yn y cysylltiadau yma, gwelwn y perthnasedd rhwng yr efengil ac ennill y dydd a'r holl dreialon bywyd. People will say, well, you don't need Christianity. We can live a good life. You know, we're as good as anybody else. We don't have to believe in anything or anybody. That's true, but it's never worked, has it? It's never worked. Rhaid I ni gael rhywbeth uwch na ni'n hunain, ar tu allan I ni'n hunain. Prawf unrhyw athrawiaeth neu athroniaeth yn y pen draw ydyw yn gweithio. It's all very well to have our doctrines and theories and everything else, but do they work? Do they help us in life? Ydyw mewn gwirionedd yn gwneud wahaniaeth i'n byw ni. Cair cynifer o syniadau a damcaniaethau heddiw. Faint ohonynt tybed sy'n sefyll y prawf hwn. Because if they don't help us on an entirely practical level, well, what are they? But academic exercises and big words used by theologians and philosophers. Roedd Paul yn ymwybodol o'r pethau yma. Paul, meddai, mewn llythyr arall yn llys genad Iesu Grist. What a wonderful opening in another of his letters. Paul, the ambassador of Jesus Christ. If I understand correctly, an ambassador is somebody who goes to another country and represents that country there, his country there. And he has to behave, he has to be honorable and so on. And Paul made a magnificent job of that. Nid oes enw arall o dan y nef wedi ei roi I bobl, mae ni gael ein hachub drwyddo. Nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. We have salvation in no one else.
dim ond un gwaredwr, un iachawdwriaeth, un ddysgeidiaeth, sydd yn ein galluogi i wynebu bywyd yn ei holl agweddau a'i holl gysylltiadau. Dyna felly ydy'r honiad, ac fe'i cawn gan Paul fel rhan o'i brofiad ef ei hun. And Paul is writing his second letter to Timothy. Timothy, Paul had seen for some time as having the potential to be a preacher. We're supposed to look out for those, aren't we, in our chapels? Not so easy today, but we still do it. And he was rather sensitive. You know, he could see the black side of things. Perhaps he would have made a good preacher, I don't know. But Paul had earmarked this lad, and Paul is writing to him from prison, trying to cheer him up, and Timothy's a free man, dear me. Poenir oedd Timotheus, a mae Paul yn garcharor yn dioddef yr amgylchiadau gweithaf posibl. Mae popeth yn ei erbyn gallai wynebu hyd yn oed farwolaeth. And prison was then, for Paul, wasn't quite what it is today, where people demand all sorts of things, don't they? No, it wasn't. It was a hellish place. And yet Paul could sing in prison. Dear me. And I guess the gysur, mae o'n dweud nid oes arnaf gywilydd. Fel mae'r emynydd yn dweud, nid oes arnaf gywilydd o'i groes. Ei groes yw fy nghoron o hyd. I will cling to the old ragged cross and exchange it someday for a crown. Canes mi a hwn I bwy y credais. Terydd Paul nodyn enfawr o'r chafiaeth. Supremacy. Nodyn o'r chyfygu gweithaf yr anfanteisio. Ond i'r rydd geiriau Paul a wenydd I ni. Aren't we gladdened? Can't we rejoice because of Paul's words to us? I'r efengil hon yr wyf wedi fy mhenodyn bregethwr, yn apostol ac yn athro. Oherwydd hyn meddai dioddefaf adfyd, I'm quite happy to suffer adversity and everything else. Fe'n carcharwyd, do, oherwydd mae pregethwr wyf. Ond ar weithaf y holl ddioddefaint, nid oes arnaf gywilydd, I'm not ashamed. I can hold my head up high and see my dear Saviour, not just high above my head, but with me in this place. Efengil sy'n cymys dewrder yn yw hon. Ours is a gospel which exalts valor. We have to be strong, don't we? Beth all lluogodd yr apostol I brofi'r fath obaith gwynfydedig yng nghanol yr holl helbylon. Sut y medwn ni sicrhau'r fath ragolwg ar fywyd. Mewn byd ofyn a damwain a salwch a gangau, heb sôn am ffyrdd o broblemau, sut y medwn ni wneud hynny? Dangis Paul y gelfyddyd o fyw. Paul shows us the art of living. Not easy. Sut y gellir wynebu'r cwbl a dweud, ie, y mae gennyf lawer o drafferthion ac eto. These small conjunctions say very much of the yet, eto. Hwn yw'r golau mawr a rydd obaith gwell I blant y ffydd. Beth oedd cyfrinach Paul? What was Paul's secret? Ai optimist oedd wrth naturiaeth? Ond nid oes pobl, gyfeillion, sy'n medru gweld ochr felly gweithaf yr arwyddion. Mae yna bobl sy'n medru gweld yr ochr dywys I bopeth, yn oes? Ac eraill sydd yn medru dweud, ie, mae'r sefyllfa'n wael ond. Ac eto,
nawn rhywbeth ohoni. Nid unwaith oedd Paul. Pessimist oedd o, Saul o Darsus, gweld yr ochr ddi wnaeth o. Dyn teimladus iawn. He was a sensitive man, was Paul. Croen denau, un y gellid ei ddigaloni'n rhwydd. Mae'n dweud hyn ei hun, nid oes angen am canu yn ei gylch. Dywed wrth y Corinthiaid na chafodd o'r ffwystra ar gyrraedd Macedonia. Dim ond anawsterau. This man was amazing, wasn't he? He was shipwrecked all at once. Dear me. Well, and yet he went into Lystra and was thrown out, stoned, flat out on his back. He looked as if he was dead, so they went back thinking how clever they were. He wasn't dead. He got up. What did he say? What would I have said? Probably right. If that's your attitude, I've never come back here again. You don't want me. No, Paul didn't say that. What did he do? He went back to Lystra and tried again. Trial ohoni. Doedd ddim lladd ar hwnna gwyth. Dim lladd ar hwnna. Diolch am efengil sydd yn rhoi gobaith a dedwyddwch I besimistiaid. O goneuant yr efengil ydyw y medar gymeryd gafael ar berson o unrhyw fath o anianawd. Neu feddyleg a'i alluog I lefaru fel y gwnaeth Paul. I was thinking when I heard certain bad news a few days ago of the English hymn, Ye Holy Angels Bright. I haven't seen it in print for over 60 years when we sang it in school in Fulham. But I thought, how appropriate. It's ye blessed souls at rest, who ran this earthly race, and now from care released, behold your Saviour's face. God's praises sound, as in his sight, with sweet delight, ye do abound. There's work to be done for us who are still here. Ye saints who toil below, adore your heavenly King. And onward as ye go, some joyful anthem sing. Take what he gives, and praise him still through good and ill, whoever lives. Dear me, it's not the Welsh who have all the good hymns, is it? No. That's a great hymn. Llawen helch meddai, wrth yn ei lythyr, meddai Paul yn ei lythyr at y Philippiaid, llawen helch yn yr arglwydd bob amser. Drachefn y dywedaf, llawen helch. Another hymn from the assembly, rejoice. Here it is, rejoice, the Lord is King. Your Lord and King adore. Mortals, give thanks and sing, and triumph evermore. Lift up your heart, lift up your voice, rejoice. Again I say, rejoice. Do fe carcharwyd, ond nid oedd lladd arno. O na. Ni ellir esbonio cymeriad Paul yn hermau anianawd neu stoiciaeth, oherwydd dim ond un esboniad sydd o'n hynna lluog a dyn a dyna sy'n siarad fel y gwnaeth ef, ei ffydd, sy'n seiliedig ar ei gred yn ei efengil. It mustn't be too long, must I? Efengil y gellir ei diffinio. It is a definable gospel, the Christian one. Mewn ffordd, cael diffiniad o'r efengil yn y benod hon, beth ydyw? Golwg gyfan ar fywyd cyfan ydyw. Nid mater o foeseg ac ymarweddiad am oesoldeb ydywn unig. Mae angen mwyn am oesoldeb mewn bywyd, pwysiced ydyw. Nid mater o ddiwygiad gwleidyddol neu gymdeithasol ydyw chwaith. Nid yna ydyw Cristnogaeth. Llawer am genach
na protestio'n erbyn bomiau a chodi llais, fe ddylem wneud hynny. We must protest against everything evil. But protest alone is rather negative. What is our positive message? Na ni. Ia golwg lwyr ar fywyd. Chos gwmpasog ydw. Sydd yn ein galluogi edrych ar fywyd ac angau yn fuddugoliaethus. Are we victorious in death? Well, it worries us. It didn't worry me when I was the same age as some of you this morning, but it worries me more now because it's the unknown. Despite my faith and belief, if we're honest, it does worry us. Fear of the unknown, yet we know in whom we believe. Evangel bendant ydyw hon. It is a definite gospel. Fel mae Remynydd yn dweud am y cyfamod ynde, cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw, ni sifl o'i le, ni de anag yw. It's definite. Diysgog yw hynarfaeth Duw o hyd, nid siglo mai, fel gweinion bethau'r byd. Yes, I'm afraid that we do. We have made ourselves very comfortable, haven't we, in the world. Well, there's nothing wrong with that, but let's not sell our souls to anything. Yr emynydd yn gorffan yr emyn mawr yna, ystithro i'r llaid. We have sunk in the mud, haven't we? Ystithro i'r llaid. A llygru defau Duw. Cyfamod sy i'w codi fyny'n fyw. A golch I gyd ei holl aflendid hwy. A'i dwy'n o'r bedd heb ddim amhiredd hwy. O'r fath sefyllfa. Does na ddim llyfr mwy real yn y byd ma'n ar Beibl. O ddarllen yr Hen Testament, gwelwn bethau ofnadwy yn y Beibl. Ie, do, nawn. Cawn yn ddoner wrth I wynebu bywyd a'i holl dreialon. Nid Cristnogaeth ydy'r unig athrodiaeth o fywyd, wrth gwrs. Christianity isn't the only philosophy of life. Ond rhodded pob un yn ei athroniaeth ef i'r prawf, a gofyn a Duw yn rhoi cysur mewn adfyd, a beri gynnal person pan ddoi amgylchiadau newid ar amrantiad. A Duw yn cyffwrdd am arwolaeth sy'n anorfod, yn hwyr na'n hwyrach. Dyma'n hollol a wna'i fengil Crist. Ond cofiwch hyn wrth I mi ddod I derfyn. Nid efengil hunan weithredol ydyw. It's not an automatic gospel in the sense that it needs you and me to proclaim it. We are the hands and feet and spokespersons of Jesus Christ. Yes, he can speak directly to people, but that doesn't absolve us from being his hands and feet. Paul yn dweud ynddo, dyna wendi Timotheus, rwy ti'n anghofio'r pethau a ddywedais wrthyt. Meddai Paul wrtho. Pa ham nad ydwyt yn cymhwyso'r neges a glywais gennyf. Pa ham ag adewyd y hun I fynd I lawr fel hyn. O na fi aset wedi atgoffad y hun o'r pethau yma. Ie, dyna ni. Efengil hai a medu ydyw. Dyma'r penawd olaf. It's a gospel of sowing and reaping. Os derbyniwn hyn, gwelwn nad oes gan ein ffydd yn i'w gysur i'w gynnig i ni ar wahân i'n cred yn y gwirionedd. And we can't expect to go through life sowing seeds of misery to everybody else and reaping the benefits. We probably will if we ask God in the right spirit, but we won't enjoy them as much, will we, as people
who have sown seeds of mercy and goodness throughout their lives. Rhywbeth sy'n deillio o'r gwirionedd ydy wedi ddanwch yr Efengyl. Nid rhywbeth yw sicrhau ar wahân iddi. Angen canolog pob un ohonom ydyw adnabyddiaeth o Dduw yn Iesu Grist. O gael hynny, daw'r holl sgil gynhyrchion yn neiddo i ni os ymatebwn i her Efengyl. If we respond to the challenge of the gospel, all these byproducts will be ours. Rhywbeth y gellir ei ddiffinio ydyw Cristnogaeth. Rhywbeth arbennig, nid rhywbeth anelwig a chymylog. There's nothing vague about the gospel, nothing nebulous, it's not cloudy. Ni ellir gobeithio profed I ddanwch yr Efengyl. Heb gael ein dal ganddi. We have to be caught. Somebody said that. I wish I'd made a note of the author. Christianity is not taught, but is caught. Dyna ni. Yeah. It's a person, not a body of legislation, primary or secondary. It's a person. O Vennaid. You know, I spent so much time reading books by theologians when I did my course for the ministry. Big words, I like big words because I like the Times crossword, but there were too many big words. Anne Griffiths has said it all in a few lines. And then, o Vennaid, gwyl addasrwydd y person rhyfeddol. Dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. He's human and divine, isn't he? Mae'n ddyn I gyd yn deimlo ath hos wendida I gyd. Ar yr un pryd mae'n ddiw I gario'r orsedd ar ddiafol, cnawn a byd. Gweld wyneb fan wylid, na'n henaid lawen hai. How many, yes, some of you are excluded, but those of us who are slightly older, do we remember our courting days? I'm sure we do. Pander Celyn, we've said this, haven't we, about our loved ones? Gweld wyneb fan wylid, na'n henaid lawen hai. To see the face of my beloved gladdens my soul. Trwy'r cwbl ges I eto, na I ddiysgaf ei fwynhau. Pan elont hwy, y pethau, y sgil gynhyrchion, pan elont hwy, y neisiau, pan bydda fi yn drist. Tra caffwyd weled wyneb siriolaf, Iesu Grist. Dywed neges yr Efengyl wrthym sut y cawn ein cymodi a Duw. Fel y dechreuwn wedyn dderbyn y bendithion hynny. Mae dar Duw ei hun ei rhoi I ni. Yes, we have strayed many times. Perverse and foolish oft I strayed, but yet in love he sought me, and on his shoulder gently laid, and home, rejoicing, brought me. Nid oes arnaf gywilydd o groes Crist, nerth Duw ydyw, canis mi a wn I bwy y credais, hyn fydd o'n gorfoledd ni, gogoniant I wenw. Amen. A nawfed, rhif y nawfed I ddiweddu, number 9 in our programme. Os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith, yn seinio bydd ei goliaeth am ei achawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr, na bore, na ffrinhawn. Fe genir, ac fe genir yn rhagwyddoldeb maith. Os gwelir un bererin, mor llesg ar ben ei daith, a gyrwyd mewn tymhestloedd, a olchwyd yn y gwaed, a ganwyd ac a gadwyd drwy'r iachawdwriaeth rad.
Os o fi drwy'r anialwch, rhyfedda fydd y ras, am henaid I lonyddwch, rôl ganwaith gothi'r maes, a'r maglau wedi eu torri, am traed yn gwbl rydd. Os gwelir fi fel hynny, tra gwyddol foli a fydd. Rhif 9. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwe os, a chyda'ch anwyliaid I gyd, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.